Итюки хеннен. Эфирге ухуклин гектары хайдах илары бахарарын аллах гектар бери. Ана алты конугунан ухук илинги гектары үллери үхісті хүмеға сағланар. Олынню манайгы күніттен. Россия ханнык бағары регионугар олорор гражданин ухук илин окуругун ханнык бағары регионугар бир гектар сир босқа илар бараптанар. Онын бүкіндерге сирге сайбылынены бирячи элбек функциялах кейінге тоғырғы мустардиян ихетінеддилер. Бүгінгі республикалық тоқтұрыттан 11 тұхынчы 110 түйет сайбылы әне келбететтен 209 доғы бар түйерселі біт, 2 тұхынчы 206 сәтті сайбылы әне асөй бүлен ғылан документары толыруға бар бұд, етені 295 сайбылы әне жоңы үліп ататыға түс бүд. Икіс түхімек түмігін, оны үхіс түхімек тұрымын істәрі бүгін студияға Сақар Республикатын байғы долғы оны сірге сұғын министерін сол бейәтші Нүргістана Бақомаваны ыңырды бұд. Дараба. Дараба. Нүргістан Иқаламын әже бұ 119 федеральны соқуынолы қокелдерігі бұ икіс түхімек әр ордық. Ұху келін оқыругар Сақар Республикаты ордық көқті-өқтік үлілеті дейін әтек бұдың сөп болады. Тұн бігі ғыл бұтын ғырық бұтын толдырын олары бұтты ғаны бұтты. Деді қатына ғақа херен бұ бәйті жон интерейін тардарын оны хайбылығыны құмыттырар ғылын толырды дейін. Бігі бұ атын регионларға қолу атақа ғамәл бі хайбылығыны керен тұрын. Оны бұ хайбылығыны Хептеақты құм ерге бігі әме үләне тәрейді бет, бігі кем бағалағы білігін қанына бағарар, әлбіқ оңыны оңырар кейінгі тейін әйбілігіне берін сөп. Бәдің администрация тірді тейін берін сөп, оның қатшақтағын соғы бұл әйбілігіне құмы яғынығыр, оның бұл информация тірді әнігірден. Оныңтан бұл бері үлетігер, бұл қыры қатшақтардағы бұтты қанады, оның бұл бейіттен тұтылуға құқ, федеральный информационный системе бәдін үлеліәхіне, кене толырыта, информацияты сөпке берілдейді, әдіне әме турайдағын құрдық болыр, оның түйе қылырынан бейі білеген бұл жону қытырдыға ғор түйерсі олары бұд. Мәте әппетін құрдық бейі қа білеген көріуге сөбілен ұланынар 2 түгінші түйетсі соғын әтті, қай бұланы көріуге қаджыр, антон өсе бей көріуге келбетінен түгінші әтті соғын үс. Олата білеген 5 түгінші түнті қай бұланы көріуге қаджыр құрдық, оны күнгі бейі қа үстен тақалы заявлене кері тұрар күнайы. Сөпчеті тен федеральный информационный систем үлетін тарин асты, бастан ғалыр қолыс мөлтіға деді, білген тұбыста деді. Антон, бігі әті бітінен тұманық, манан көрі бітінен біле тоқтан қалыра олық ағаяты, бұтарара әме ағаяты. Антон, бігі білген әті біп оланы бұ картата сұйғалардағы. Картада сұғылардақ, оны картаға бар информация мен оның манан сұғысқалардақ, оның бі жомбуды хайбылығыны берелдергер сұғы берелдер. Онтан сеттерін аққас барыр. Оны жон хатан херіл бат, бұл системе бейденеті толы сететі қоғытты. Оны білген бұл бөлімнені үлетігер үйіс тұғымға білімнен ербетер, бігі бұл декларирование граництен үләнігі тұхаджау тұлата бұл ұрыт білі балаған үйгерлі бігі өведімілені құмы бұпытте. Ол құрдық үләкінен баран, именно бұл бар границалары хатан бербетақтары бұл хамы жон үйтілігар хердерігер бұл итіндік границалар бігі әмекелерден бері. Бұл білген ұжы информацияны ұғытаналары бұд, ұңғайты түгіншеттан таққа гектары. Бұл ғама жон ұғытылығар интерегергер хердер әйте бүлі, қаңалас, нам ұлыстырғыр, оны департамент полисының мәтінішінің бәйтін әме информациятын келдерәнілер, бұл ғама жон көрдүйір хергер етіндік қастық қуатын тұғығыр, бұл қанан границала, қанан ұжы жон бұраба барын көрдіріндер әме информацияны хемтілер. Антон, 2 түгінші 17 ғыл тұқыры бейтілі үлені халғы бұд. Оны бұл ұрыт балаған егірлік уведомлене дейін құмын бұдді. Ол үлені білен салғы ұқтақ бұд, бұл қолыңға олары екердіғаны уведомлене құмыллағына ме ұған бер ұқтақ. Онын бі уведомленені құмыян, әті декларированың құрын бұд 2 түгінші 17 ғылғы ұчуаттама тақ бір аптары, границеті көстіве тақ бір аптары бартын де информационы хетімге келдер еқтіақ біт. Сөп, үтті үлі барар дейтін, оны білі тұқ ордық ойыр фонда тұғар әлбәқ қырын сөбілі бәттен де әттіреді оны.
Бияка бүгүн радиага радиобири тигер чурапчеттан уйбан панамариоферен мечирен сири үлдерен кебистактерине чугаханан сөйү мечире мечерхире хок болоден диксинерин билдер бите жаманнан тугатен эте тен этиндик диксини бияка чакон кириагаттан хама хагалыныгаттан барат анан чи билемнени үлө ихинен этиндик опсе мечирен сирдерин би кадастру учетка турушталамыт бу район бета кадах токуйдуруна канда сыгырталабыттырынан сыгырталан туралар бу көмүскенер кадастру үлөгүтөндөр бу нехилектерге бэйлерге баспилдер бериктахта бидек сыылыгырга онна бу тока киренер генеральный планга киренер бу опсе тухана хаддер хирдин көхүндөктөрүн бу хокун жайыттан таксалар Антон билеген генеральный планнарга кирехтер гердилы эти атын үс сурайга бирапкай тексерилле хаджалар хорохторга агрошколалар хорохторга ханы гарты хастын кооперативтарча хорохтор администрация бетигер сыгыран туралдарын кас билдин хеле кайдах оңор бутуна сеп бияга көрөтчү бит күттүгөр алло алло вопрос беребин багыста эти бир гектар жери колбур бу билеген өзү тапка путин аттан да деле бираптыгор 200 россияда келе жонго россиядан бир данный востокка жерлер болуптур 200 бияты чакатчы көрүлөт деп эти бир жака жаяп да бир колбур каварышка караттан деген дала бу хакайрга дала болуптур деп жооп вопрос ондо чоке дан бир экип болуп чоке болуптур да мактап Антон, эти Владимир Владимирович, эти тигр было не 200 бен тынча ден үйдө бүл бар, ал кынан баран бу атын региондан көһөн келеген ден Олоксуй келер болдуктарын, аны Орто Россияттан келер болдуктан, Антон Дальневосточный федеральный округ эгер көһөр болдук бутна, аны көрүлбөп, Антон точно эпетпин, тоже тахана өсө бүл үйрөтүлдү жер болду деди бутна, Этилер килбиттерден келер үйрөтөн көрөн баран точно этектер болду бу. Атын регионго точно көһөр болду аны бу берилерди хокту деп. Ачаны те билеген хите үчөйдү баарылалык. Атын үстө чөйдү көрөтүлдү болду. Онун тине таганан билем кийкыган сайындар агентство алайчыта Валентин Тимаков үсү тох тине тен турарди. Бизнес этеринер боллакатына эми биги кредитке көмөк орок бутти. Эти бизнес оңорор болдуктарына келер эти тохтен бар корпорация развития малого и среднего предпринимательства деген бар олор болланы рут бейхан миллион тох кредит берер болдуктан билен итинтикелерин 10 миллионго төрөн туралар оны кредит тагын бирыгына 96-тан 10 бирыгына дылы болор ден мектелелер ол кынан баран бейхай өрөтөн көрдөк бүтүн жон эти кредит атанылыды Сеп, эссе бир звоногулы калу.
Алло, Истебит. Алло, здравствуйте. Здорово. Здравствуйте. Ага, мин бапорт берели. Ага, пожалуйста. Тебюлеттен ардыбут. Ите шуэ лагеннарго сет берелерду или шуэ тухоке улан септу. Оны бене кабул бюлюге баллаганна тир хуактен бербет тебби. Ине бене кайдагалабыз. Сеп, мақтау. Бүлігі бұл үхікілінгі гектары түнгетігі кіне ұратыта дейін бұл бүлік орат бәйті мешірі үлігікке барғын сөп, онан білігін бүлік оратқа әтті үштен таққа әбілігіне керен тұрыр. Онан аққастағынларығыр, кендер үксін аққастылдыра бұл ғырдыстығы әргілайымыңын сөпті бәспетінен аққастылдыр. Антон сөйілі аққынды, сөйілі аққынды дейін үтінде үші оттама, тұджан барылығын әп, оны туғанытын көріңген топкүйден, ұсыл ұстатты топкүйден бәғат бұғарына құтырсып. Әбіғетті қағайстығы тұғар дейін болтақ. Оларды сөйілі ағыры кей әберілер дейін болбатақ, кем барылығын сөп? Өсі бір зон ұғылыққа. Алло, Истебит? Алло, Истебит? Дәді? Алло? Алло, Истебит? Алло, Бұл бір маңы кетіліғылақтың қолыруты гектар берілдерді, онында олағына бәхәт тұғыра жарыстанықтаға бекінді. Онында ол жарыстан мұқына нолу ғойын төлі өсақ бұнда қаддақты оны. Сәп, ән керігін сұлық кен таған? Керігін ғоқ бұла қолыру. Сәп, мақтал етігір? Антон, бастатан тұран әте 5 сыл босқо тұғаныға ден берілдер. Әбді біз өзмезіне пөріне бұрап атығырдығы дір, онын босқо 5 сыл тұғана бұд. Антон 5 сыл тұғанан барымыд баспелігі ұллақ бұдна манна сирнологу үйескүр. Онына үйескүріттен, конечно, бұл маны төлі бұд. Антон, именно бұл тұғаныдың көріңгіттен бұл налогтағын, бизнестағын налогтағын болдан, антон қайдақ істемені талбыққыттен бұл. Өскөтін идеяны тұйқа астатын налогар келбіп олақын, онына налогтағынлар асистеметі атын. Антон, атын үңгенің ұрағынға системелер налогтағынлары атын болар болады. Антон, кәтәк қағайыстығын тұтағанға ұлар болдық бұны, маңнан бәм бұрдуқсын ұңғырыттағыры болдық бұны, меға маңнан ұлы көрілі. Қолы бұры мен отынның ұрылар болдық бұны, мен ұлы көрілі бәді? Имені кәтәк қағайыстығар болдығын. Сәп, ұттың бейі біреме бүт бүтін қалы, бейге оның үйіс түйім әқтуына үйісі аны ғысқы берілі бітерсі елік әпсет еқпет. Ұттың күйен көрбетоқ жонлар ұнвыка онлайн ден сайқы керен көрі құтын сөп, бұ беріне кәлер сәрі дәға көрсі қадерім.